Assalamu ɛlaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar tedwilt-iw d tedwilt n Sisi. Ass-agi wwiɣ-awen-d tamacahut neɣ taqsiṭ. Taqsiṭ n tmeṭṭut yeɣder wergaz-is. Uqbel ad tt-id-iniɣ, atmaten-iw akk i d-ittabaɛen la chaîne-agi-inu, ur ɣ-ttaǧǧat ara s les j'aime, s upartaji, wigad ur d-nabuni ad aɣ-d-abunin, d tanemmirt-nwen. Ihi dagi ddut-d kan yid-i s rraḥa-nwen ad teslem i teqsiṭ-agi d-newwi ass-agi. Macahu, ṭṭlem cahu, ad tt-iḍbeɛ Rebbi amzun d asaru. Tella yiwet n tmeṭṭut tettɛici tamɛict txuṣ mliḥ mliḥ. Nettat d wergaz-is d warraw-is. Txuṣ mliḥ mliḥ. Ur terwi ara ula d aɣrum. Ihi, argaz-agi-ines, imi ur yesɛi ara, yezga aqerru-s di lqaɛa, yerḍeb, yerḍeb mliḥ mliḥ urgaz-agi, ala xaṭer ur yesɛi ara, ur yeswi s yerfed akk aqerru-s. Ur yesɛi akal, ur yesɛi axxam. Ddurin kan akka, ddurin kan akka ciṭ n texxamt, d ayen kan, d tinna kan i sɛan, ttɛicin deg-s. Ma d tameṭṭut-agi, tesɛa yiwet n weltma-s. Baba-s tagi ur yesɛi ara arrac, yesɛa kan snat-agi n teqcicin, yiwet nniḍen, ma d yiwet d tagi yuɣen akka argaz-agi ixuṣṣen mliḥ. Ihi lḥuḍ, lḥuḍ, tḥar amek ara texdem i leɛmer-is, amek ara s wacu ad d-ɛiwen argaz-agi-ines, s wacu ad d-refden ciṭ iman-nsen, ur lluẓen, ula d lqut ur t-ṛwin ara. Ihi, yekker baba-s n tmeṭṭut-agi, nniɣ-d yesɛa kan snat-agi n teqcicin, ur yesɛi ara arrac. Yuḍen, yuḍen, yesla i watmaten-is heddren. Nnan-as, aha, nḍeq melmi ay iɛeddi, akken ad newṛet akal-is, ala xaṭer ur yesɛi ara arrac. Iɛedda baba-s n tullas-agi, yesla awal-agi, iḥṛen mačči d kra. Yenna-yas, teḥṛem, ad yenz akk wakal-agi, ad ǧǧeɣ kan anda akka gganeɣ, ad t-fkeɣ i yessi. Iɛedda wergaz, izzenz taferka, annect-ilatt, yewwi-d aṭas n yedrimen. Mi d-yewwi idrimen, yewwi-d yessi-s-agi, di snat, tagi ixuṣṣen, akked tin nniḍen. Yenna-yas, iyyamt a yessi, ad kkseɣ ayen ara ččeɣ, wayeḍ ferqemt-tt mnaṣef. Ihi xedmet akken, tagi ur nesɛi ara temmut di lferḥ, ṛwan warraw-is cceṛ, ṛwan laẓ. Tefṛeḥ. Ihi, mi tewweḍ s axxam-is, tenna-yas, ay argaz, ass-a baba izzenz taferka, ifka-yi lḥeqq-iw. Tenna-yas, ihi ad anaɣ ula d nekkni, ad naɣ ciṭṭaḥ, anda ara nebnu, anda ara neddu. Argaz ikumaṣa yerfed aqerru-s. Tefka-yas idrimen, iɛedda yuɣ akal. Yuɣ akal, ikumaṣa akal-agi, itteẓẓu-yas akk ttjur, ixdem-it akk, lxedma ixeddem, ẓẓan-t akk, bnan deg-s acciw neɣ d tazeqqa neɣ d acu deg llan. Lḥut, lḥuḍ, lḥut, lḥuḍ. Baba-s n teqcict-agi daɣen, iger-d taferka-nni yesɛa nniḍen. Ini-as, atmaten-iw mi d-ikecmen ukan d tafawet-iw. Yezzenz-itt, ikemmel izzenz-itt. Mi tt-izzenz, ijmeɛ-d yessi-s daɣen. Arwaḥumt a yessi. Ikkes lḥeqq-is daɣen ara yečč ar d immet, wayeḍ iferq-asent-tt. Yiwet tewwi nnefṣ deg yidrimen, tin nniḍen tewwi nnefṣ. Mi tewweḍ s axxam, daɣen temmut di lferḥ. Ay argaz, atan daɣen yefka-yi-d baba lḥeqq-iw n tferka-w. Iyya ad nexdem yis, ad nebnu, ad nebnu s yis. Tukmaṣa tebna. Bnan. Ihi dayen banen-d. Banen-d, akal yella, ttjur lfakya tella-d, anda ara ẓẓun tibḥirin yella, axxam yella. D ayen kan i yellan di ddunit. D acu, ɣur-sen d rrbeḥ ameqqran, imi d-ixuṣṣen, sɛi akk annect-a ɣer ɣur-s, yenwa iǧǧa-d akk medden. Ihi ikumaṣa iṭurrec, ikumaṣa yessalay ṣṣut-is ɣef tmeṭṭut-is, ikumaṣa yettzeḥḥil ɣef tmeṭṭut-is. Tameṭṭut tamcumt tḥeyyeṛ deg urgaz-a. Tenna-yas, ad ay amxix-iw, amek ara s-xedmeɣ? Asmi ulac, ṛwiɣ lḥif, lmizirya, ulac lqewt. Netta yejha. Ma akka daɣen yella daɣen lqewt, yella yirkelli daɣen netta diri-t. A Sidi Ṛebbi, amek ara xedmeɣ i temɛict am ta? Argaz ikumaṣa yessali tuccar-is, yuɣal yekkat-itt. Tagi a lɣaci d taqsiṭ yellan. Yuɣal yekkat-itt. Yuɣal yettẓẓel afus-is, yerfed ṣṣut-is, yerfed aqerru-s fell-as, yettzeḥḥil, mačči akk d bnadem-nni, ala xaṭer yeṛwa. Ihi tkumaṣa tmeṭṭut-agi tettcetki ar baba-s. Tenna-yas: "A baba, argaz amcum atan ibeddel fell-i, ad iyi-yekkat ula d tiyita." Yenna-yas: "A yelli, ay tcetki fell-as, cetki fell-as ar taddart, akal yinem, axxam yinem, acu ay yerfed aqerru-s?" Yerna-yam tiɣrit. Tɛedda tcetki fell-as, cetkan fell-as ar tejmaɛt. Iruḥ, ibba yenna-yasen: "Yinu." Mi d-ibedd, yenna-yasen: "Yinu." Yenna-yas: "Awi-d leɛqed, awi-d leɛqed ma tesɛiḍ. Awi-d leɛqed yinem, akal-agi." Yenna-yas: "Akal nekk i t-yuɣen. Amek akka yinem kemmini?" Yenna-yas: "Yinu." Yenna-yas: "Nekk i t-yuɣen." Tameṭṭut tamcumt tetḥeyyeṛ. Deg imawǧan ur yeqqim ara. Ass argaz, ass argaz atan ixdeɛ-itt, yuɣal-as-d akken nniḍen, yefka-yas s wudem nniḍen. Ihi lḥuḍ, lḥuḍ, argaz yenna-yas: "Nekk ad ɛiwdeɣ zzwaǧ, ur d iyi-terra tmara ad ɛiceɣ yid-m, aql-ikem-id teɣliḍ, tuɣaleḍ d tamɣart." Yenna-yas: "Nekk ala zzwaǧ ay ɛiwdeɣ." Tameṭṭut mi tḥuss tettwaxdam, tiyita meqqret, tiyita meqqret, ayen i d-tɛic di temẓi-s, deg wayen twala ɣer tmuɣri-s, ur tezmir ara i tiyita am tinna. Ihi tuḍen meskint tmeṭṭut-agi, netta iɛawed zzwaǧ, iwwi-d tayeḍ, nettat yerra-tt armi d axxam ansi akken tt-id-isuffeɣ, ansi akken d-ffɣen. Ini-as: "Tebɣiḍ ad tawiḍ win d warraw-im, qqim, tebɣiḍ ad tt-", iwwi-d tameṭṭut nniḍen, yerna-d dderya nniḍen. Tameṭṭut iman tuḍen. Tuḍen. Ur tt-ixuṣṣ ara, ur tt-ixuṣṣ ara tiyita am tagi. Ihi ay atmaten-iw, tisetmatin-iw, lweqt-agi ideg i d-neggra, ulac laman, ulac laman, ulac laman ni deg urgaz-ik, ni deg imawlan-ik, ni deg warraw-ik. Ihi, d tagi d taqsiṭ i wen-d-wwiɣ ass-a. Ttmenniɣ ad ken-id-teɛǧeb, ttmenniɣ ad iliɣ fessuseɣ fell-awen. Tanemmirt widak tidak akk i d-itban am tura, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Msawa ɛla xir.